Bore da, croeso cynnes I chi I roedfa y bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa bore yma. Mae yna ar ddiwedd yr oedfa, peidiwch rithro bant, mae yna gyfle I ni fwynhau cwmni'n gilydd a cael panel gyda'n gilydd fan hyn yn yr ystafell yn y cefn. Heno wedyn, am 5 o'r gloch, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni eto mewn oedfa arall. Ac yna, yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd mwy na lai fel arfer, nos fa. Mae cwrdd gweddi, ond nid fan hyn, gan bod e'n ddydd Mawrth cynta y mis, ni'n mynd I gyfarfod mewn tai, ac felly mae un gyfarfod yn tŷ ni, a bydd y cyfarfod arall yn hi Keith a Rhiain. Os chi ddim yn siŵr ble chi fod I fynd, neu ble mae'r un o'r tai yna, gofynnwch ar y diwedd. Yna nos Iau, cyfle I drafod Emyn gyda Wyn ar lawer bore coffi fan hyn am 10 fi'n meddwl ac yna clybiau plant a pobl ifanc gyda'r nos. Casgliad newydd, felly ni'n mynd I gasglu at waith Lydia Adams. Fel chi'n gwybod mae hi'n gweithio gyda myfyrwyr yn Slovenia. Gobeithio ni glywed mwy am y gwaith hynny yn ystod mis Chwefror. Ond dyna fydd casgliad ni ar gyfer y mis sydd o'n blaenau ni. Ac yna Sul nesaf, mae Emyr eto y bore a'r nos os dywai'n mynd. Mae'n hyfryd cael dy gwmni di Mari gyda ni. Ni'n cofio amdano ti. A wedi bod yn cofio amdano ti am y misoedd diwetha yn eich galar chi fel teulu yn cofio amdano ti mynd o'r gwaith. Wythnos nesaf. Un peth arall, ni'n sôn wrth diwetha am y trefn diogelu. Ni'n mynd I dilyn yr un drefn yr wythnos hon. Bydd yna un o'n ni allan yn y cefn yn ystod yr oedfa. Felly bydd y drws, gallwch chi ddefnyddio'r drws yma os chi eisiau mynd mas yn ystod yr oedfa. Os yn blentyn, neu os yn plentyn gyda chi, yna, please, os gall y riant fynd allan gyda'r plentyn, os mae angen mynd mas i'r tŷ bach neu ty beth yn ystod yr oedfa, yna, please, y riant gyda'r plentyn yn ystod yr oedfa. Neu chi'n gallu mynd rown trwy'r drws tu fas, mynd rown cefn ar y deilad, yn mynd neu ffrent ar y deilad, ni sut chi'n labelu fe. Ond ty beth, mynd rown yr ochr ac allan mewn i'r drws ar yr ochr. Bydd na rhywun allan yno o'r holl amser, ond yn ystod yr oedfa gymyn, yna bydd y drws tu fas yn cael ei gloi, a felly bydd dim modd mynd mas trwy fyna, achos wedyn bydda un dod nôl mewn ar gyfer helpu gyda gweinyddu'r cymyn. Dwi'n barod, gobeithio bod hynny yn ei synwyr ac yn glir I chi. Dwi'n gwybod siwr fath wythnos chi wedi cael yn yr wythnos sydd wedi bod, neu beth chi'n tymlo am yr wythnos sydd o'ch blaenau chi, sydd yn dod. Yn yr ysgol Sul o'r oedolion, ni'n mynd i fod yn 11 gyda'n gilydd. A Salm 11 adnod 4 yn dweud hyn, ac felly byddai'n dda ar ddechrau oedfa bore di Sul. Mae'r arglwydd yn ei deml sanctaidd, a gorsedd yr arglwydd yn y nefoedd. Mae gadewch ni droi at Dduw yr arglwydd gyda'n gilydd mewn gweddi. O Dduw, ni yn diolch I ti, dy fod ti y bore yma, yn dy o ti, Duw y cyfamod a'r dorsedd, a bod dim byd yn gallu symud ti o dy ledu. Mae ti yw'r brenin mawr, mae ti sydd Dduw, mae ti yw'r un sofran, a bod pob peth yn dy ddwylo di, ac arglwydd ni'n rhyfeddu ac yn diolch I ti, bod pob peth yn dy ddwylo di, nid yn unig mwyn gogoniant I hun, ond mwyn lles dy eglwys di, lles dy bobl di. Ac o Dduw, ni'n ymwybodol bod daioni I ni fan hyn bore yma, wrth ddod ynghyd I gofio pwy wyt ti, a'r hyn wyt ti di wneud trosto ni. Ac arglwydd bydde di hynny
gosod yn gywir y cwmpawd ein calonnau'n hunain. Fel bod ni'n bobl sydd yn eiddo i ti ac sydd yn ddiried ynddo ti ym mhob peth. Arglwydd bydded yr oedfa bore yma i gyd i siarad gyda ni mewn i sefyllfa pob un ohono ni. A bydded fel canlyniad i ti gael y clod a'r mawl a'r gogoniant i gyd. Arglwydd, maddau ni bod bai yn derbyn di. Maddau ni bod ni'n anghofio pwy wyt ti a beth wyt ti fel a beth wyt ti wedi wneud drosto ni. Arglwydd atgoffa ni yn dyner iawn bore yma, os gwyl di fod yn dda a delia gyda ni gogoniant a chlod i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ie, mae'r arglwydd ar ei orsedd, a mae yn ffyddlon. A ni'n mynd i ganu am ei ffyddlondeb i ddechrau rhif 36 yng Ngwmpawd 2. Mawr, dy ffyddlondeb fy new yn dy nefoedd, trywd a ddewid bob amser i mi. Cadarn dy air dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw yr un a thragwyddol wyt ti. Nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. With
ni'n troi bore yma at yr Efengil yn ôl Marc pennod 6 ac yn mynd i edrych ar adnodau 30 i 44. Hanes fydd yn gyfarwydd, fi'n siŵr i lawer ohono ni, porthi y 5,000. Fi'n cofio clywed un tro am ryw bregethwr, a yr unig peth oedd e'n gallu tynnu allan o'r hanes yma oedd fod e'n bwysig i ni rannu. Os oes da un person bocs bwyd mae'n bwysig i ni rannu, wel, druan a fe. Mae'n gymaint mwy gyda ni fan hyn yn does, a gobeithio bydd gan yr arglwydd rhywbeth llawer gwell i'w rannu gyda ni y bore yma trwy ei air. Mae gyda chi fi ddarllen gair Duw. Marc 6, dechrau yn adnod 30. Daeth yr apostolion ynghyd at Iesu, a dweud wrtho am yr holl bethau yr oeddent wedi ei gwneud a'i dysgu. A dwedodd wrthynt, dewch wi eich hunain o'r neilltu, i le unig, a gorffwyswch am dipyn. Oherwydd roedd llawer yn mynd a dod, ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i fwyta. Ac eithant ymaith yn y cwch i le unig o'r neilltu. Gwelodd llawer hwy yn mynd a'i hadnabod, a redasant ynghyd i'r fan, dros y tir, o'r holl drefi, a chyrraedd o'i blaen. Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr, a thostiriodd wrthynt, am ei bod fel defaid heb fugail, a dechreuodd ddysgu llawer iddynt. Pan oedd hi eisoes wedi mynd yn hwyr ar y dydd, daeth ei ddisgyblion ato a dweud, mae'r lle yma yn unig, ac mae hi eisoes yn hwyr. Gollwng hwy, iddynt fynd i'r wlad a'r pentrefi o amgylch i brynu tipyn o fwyd iddynt ei hunain. Atebodd yntau hwy, rowch wi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Meddent wrtho, a ydym i fynd i brynu bara, gwerth 200 o ddarnau arian a'i roi iddynt i'w fwyta? Meddai yntau wrthynt, pa sawl torth sydd gennych, ewch i edrych. Ac wedi cael gwybod, dywedasant, 5 a 2 bysgodyn. Gorchmynnodd iddynt beri bawb eistedd yn gwmnioedd ar y glaswellt. Ac eistedd asant yn rhesu bob yn 100 a 100. Yna, cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, a chan edrych i fyny i'r nef a bendithio, torodd y torthau, a'i rhoi i'w ddisgyblion i'w gosod ger bron y bobl. Rhannodd hefyd y 2 bysgodyn rhwng pawb. Bwytasant oll a chael digon. A chodasant 12 basgedau o dameidiau bara a pheth o'r pysgod. Ac roedd y rhai oedd wedi bwyta'r torthau yn 5,000 o wir. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. I ni mynd i ganu eto fy'n gilydd, rhif 55 yn yr atodiad. 55. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad gyda'r tad cyn bod y byd. Roes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Roedd yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lif, boed i'r tir a'r môr dyfoli, gyda lluoedd deiar anu. Ni'n mynd i sefyll i ganu, ac yn ar ôl i ni ganu bydd stori i'r plant. Diolch.
Bore da. Reit te, pwy oedd yn canolbwyntio yn yr darlleniad? Pwy sy'n gwybod beth ydyn ni'n edrych ar heddiw yma? Os ti'n cyn iawn fan'na? So I really colour beth o'ch and like achgen fach wedi roed y bara pimp bara a 2 pysgod. Ardderchog, os rhywun yn gwybod beth, mae weithiau wedi rhoi teitl ar y storis yma. Beth yw'r teitl ni'n rhoi ar y stori yna weithiau? Ti'n cofio? Be? Na, dim ddim yn y salma, mae o yn Marc, yn un o'r efengylau. Ond weithiau, ar gyfer y storis, ni'n rhoi teitl and efo hwn, ni jyst yn cael efo'n Porthu'r 5,000. Chi wedi clywed hwnna? Porthu'r 5,000? Pam 5,000? Achos oedd y 5,000 o bobl eisiau bwyd. Oedd 5,000 o bobl eisiau bwyd. Chi'n gallu dychmygu faint o bobl yw hwnna? Lot. Lot fawr iawn. Faint chi'n meddwl ni yma heddiw yma? 5,000? Na. Na, bydd efo'n neis, ond na. Na, dim 5,000 por yma. Nawr te, dwi eisiau... So, ydych chi'n gyfarwydd efo'r stori? Chi'n gallu deithio fi beth sy'n digwydd yn y stori? Pwy yw prif cymeriad y stori? Elsie? Iesu. Iesu yw prif cymeriad y stori. Ond pam oedd 5,000 o bobl? Anu? Oedden nhw yn dilyn Iesu. Iesu'n dechrau mynd yn enwog. Oedd pobl eisiau clywed beth oedd gen Iesu i ddweud. Nawr, be ddigwyddodd wedyn? Ti'n gwybod, Molly? Nath a wyrth ddigwydd. Chi'n gwybod beth yw'r wyrth? Elsie? Mwy o pysgod a mwy o bara, mwy o pysgod a mwy o bara. Ti'n iawn, oedd 5,000 o bobl. Ie, ydych chi'n gwybod y stori yma? Ie? Oedd 5,000 o bobl. Ac oedden nhw'n llwglyd iawn. Ond oedd na mond 5 torth bach fel rôl o bara a 2 pysgodyn. Ac wedyn beth ddigwyddodd? So, nath Iesu ddweud diolch am y bwyd, a nath o ddechrau rannu fo allan, y 5 rôl bach yma, efo 5,000 o bobl, a beth ddigwyddodd? Oedd na digon o fwyd i 5,000 person wedyn. Nawr, chi yn gwybod y stori, ond dyn ni jyst yn mynd i feddwl chydig bach am beth oedd yn digwydd just cyn a rhywbeth a meddwl am beth ni'n gallu dysgu o'r stori yma. Okay? So, Emrys, ydyn ni'n gallu mynd nôl i'r darlleniad yr un efo'r tudalen cyntaf? Sorry, mae'n oedd y can in between. Ni'n edrych nôl rhywun nhw. Ag eto. Ag eto. Ag eto. Un arall. Diolch. Oce, nawr, dyma lle mae'r stori yn dechrau. A mae'n siarad am y disgyblion, a maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed iawn, yn siarad am Iesu wrth pobl eraill, ac hefyd yn gwneud chydig bach o wyrthiau, achos bod Iesu wedi gyrru nhw allan. A dyma nhw'n dod nôl, Molly, i siarad gyda Iesu, ac oedden nhw wedi bod yn gweithio'n galed iawn. Nawr, os ydych chi feddwl, pam chi'n gweithio'n galed iawn, felly yn yr ysgol, neu os chi'n rhan mewn tîm chwaraeo, neu bod chi'n gweithio'n rili galed, sut chi'n teimlo ar ôl gweithio'n galed iawn? Blinedig. Unrhyw beth arall? Stiff. Unrhyw beth arall? Relief. Mae drosodd wedi gorffen. Ar ôl ysgol, falle, ar ôl gweithio'n galed, sut chi wedi blino? Chi falle eisiau ystod lawr, beth arall byddwch chi yn hoffi? Gwylio teledu, cael gorffwys, ag falle bwyta snacks. Falle bod chi'n llwglyd. Ar ôl gweithio'n galed, ni'n teimlo'n ddwynedig, a falle ni'n teimlo'n llwglyd. A dyma sut oedd y disgyblion yn teimlo. Ond fel o'n i'n dweud, oedden nhw wedi bod yn gweithio'n galed iawn, ti'n gweld. Ac oedden nhw'n dweud fanna bod nhw ddim hyd yn oed wedi cael lot o amser i fwyta. Ond oedden nhw wedi dod nôl at Iesu. Ond beth nathon ni glywed ar y dechrau bod Iesu nawr yn enwog iawn, ac oedd na llwyth o bobl yn dilyn Iesu. Felly oedden nhw ddim yn gallu cael llonydd. Chi'n gwybod pam chi'n dod nôl o'r ysgol a chi jyst eisiau eistedd, felly jyst eisiau llonydd? Mae'n eitha neis yn dydi. Ond ar hyn o bryd, oedden nhw ddim yn cael lot o lonydd. Nawr, os ni'n mynd i'r un nesaf, sut mae Iesu yn dalio gyda'r pobl sydd yn dilyn nhw o gwmpas? Ydy o'n mynd siw? Ni eisiau bach o space, please. Na? Os yna air fanna, chi'n gallu gweld sut mae Iesu yn ymateb i'r pobl? Elsie? Mae'r lle am yn
mae hi eisoes yn hwyr. Ti'n iawn, mae o yn dweud hynna. Na, mae disgyblion yn dweud hynna. Ond ar yr adnod cyntaf, mae yna un gair yn dechrau gyda tosturiodd. Beth yw tosturiodd? Na, chi'n gwybod beth yw tosturio? Na, anodd disgrifio fo. Felly bod chi'n gweld rhywun, a chi'n gweld nhw, a chi'n caru nhw, a chi'n gwybod bod nhw angen help, a felly bod chi'n helpu nhw. So Iesu'n tysturio at y bobl. Okay? So dyna beth sy'n digwydd cyn. Nawr te, ni wedi sôn am bod yn flinedig a bod yn llwglyd. Beth sy'n digwydd i'n corff ni pam ni'n teimlo flinedig ac yn llwglyd? Sut chi'n teimlo? Sut mae'ch corff chi'n teimlo pan chi'n flinedig ac yn llwglyd? Yn cael lie down. Pam? O ie, ti angen cael lie down, iawn. Pam bod ti angen cael lie down? Sut mae corff ti'n teimlo? Eila? Floppy. Falle'n wan. Ac os chi eisiau bwyd, beth sy'n digwydd i bolach chi felly? Mae bolwch chi'n rymblo. Rymblo, chi wedi cael bolach chi'n rymblo o blaen achos bod chi eisiau bwyd? Ie? Siw mewn ysgol mewn pobl yn siarad am bwyd a wedyn A mae bol ti'n rymblo. Ie? Ie? Ti'n hangry, felly bod ti'n mynd yn flin, ti'n iawn, felly bod ti'n mynd yn flin. Nawr, mae corff chi yn trio dweutha chi angen rhywbeth. Chi angen bwyd, chi angen gorwyd lawr, chi angen stopio. Mae'n cyrff ni yn dda iawn, Molly, yn dweutha ni pam ni angen rhywbeth. Okay? Ac un peth dwi eisiau chi ddysgu heddiw yma ydy bod ni, fel pobl, angen pethau o tu allan i ni i gadw ni'n fyw. Iawn? Ydyn ni angen bwyd i gadw ni'n fyw? Wedyn, be arall ni angen i gadw ni'n fyw? Eila? Dŵr, beth arall? Blinko. Blincio yn bwysig, ie? Beth arall? Oxygen, ie, yr air. Mae yna gymaint o bethau, dyn ni angen fel pobl mwyn aros yn fyw. A mae'n wir, beth? Oedden ni angen bod yn brenin iach. Mae'n wir am popeth ar y ddaear hefyd. Chi'n meddwl am planhigion? Os byddwn ni ddim yn rhoi dŵr i planhigion, beth sy'n digwydd? Maen nhw'n marw. Beth am falle pethau sydd ddim yn tyfu yn fyw? Beth am ni'n hoffi chwarae hwn yn tynnu? Beth yw hwn? Mario Kart. Mario Kart, iawn. Beth sy'n digwydd yn aml i hwn? Bob tro ni'n tynnu allan. Mae'n rhedeg allan o batteries. Beth sy'n digwydd os oes dim batteries? Dio ddim yn gweithio. Mae e angen rhywbeth o tu allan iddo fe i cael ei roi mewn iddo fe mwyn iddo fe weithio. Okay? Ydych chi'n gallu meddwl am rhywbeth? Na, dyn ni ddim efo batteries yn y tŷ, so dyn ni angen mynd i'r siop i nôl batteries. Ni ddim hyd yn oed efo batteries. O, do, mi nathon ni. Ydych chi'n gallu meddwl am rhywbeth sydd ddim angen dim byd i bodoli? O si? Wel, pam oedd ar y ddeir? Duw, ti'n iawn, ie, Duw. Nawr, chi'n meddwl, os ni'n mynd nôl, mae Duw wedi beth? Creu y byd. Cyn hynna, oedd Duw jyst yn bodoli, ac oedd dim angen dim byd arno fe. Okay? A wedyn, nath o hyd yn oed creu pethau allan o dim byd. A gyda Duw, mae Duw yn gallu rhoi pob peth ni angen. Okay? Pob peth ni angen. Fe sydd yn rhoi air i ni, bwyd i ni, be arall ni wedi siarad am dŵr i ni, okay? Ond mae Duw eisiau ni wybod bod ni angen Duw. Okay? Mae cyrff ni yn dweutha ni. Ni angen pethau eraill. Ni ddim yn ddigon i gallu byw yn hynny, ni angen pethau eraill. Okay? Nawr, un peth ola cyn chi fynd nôl. Okay? Os ni'n gallu mynd mlaen nôl, sori. Dyn ni dal ar yr un un. Nawr, mae Iesu yn gwybod hyn. Okay? Mae'n gwybod bod y pobl angen bwyd, a bod nhw wedi blino, a maen nhw angen bwyd a angen falle gorffwys. Ond mae hefyd yn gwybod rhywbeth arall maen nhw angen. Chi'n gallu gweld beth mae'n neud cyn gwneud y gwerth efo'r bwyd? Beth mae Iesu'n neud? Mae yn y darn yna. Dal yn adnod 34. Mae'n gwneud rhywbeth. Ti'n gweld hi'n dysgu. Mae Iesu yn mynd yn dysgu y pobl oedd wedi dilyn yna. Dysgu be, chi'n meddwl? Ie, Molly. Ydy mae'n gweld mae'n tysturio ac yn gweld bod nhw fel defaid, a felly mae'n dechrau dysgu nhw. Dysgu maths. Na? Dysgu sut i sillafu. Na, ond dyna beth yw dysgu. Dysgu be? Beth oedd Iesu'n neud? Elsie? Oedd yn dysgu nhw am Dduw.
dysgu nhw bod ni angen, mwy na jyst angen bwyd a pethau fyw, ni angen rhywun i achub ni. Dysgu am ein pechoda ni, dysgu bod ni angen Duw i'n hachub ni. A dyna yw'r peth pwysica. Mwy pwysig na bwyd a air, dyn ni angen dysgu am Dduw a gwybod bod o'n gallu achub ni. Achos ni methu wneud ar ben ein hunan, ydyn ni? Mae Cyrffni yn dweithio ni dro ar ôl tro. Ni methu wneud y pethau yma ar ben ein hunan. Ni angen rhywun. A'r person yna yw Duw a Iesu Grist. Okay, diolch i chi wedi gwrando yn dda iawn. Okay, cerwch nôl i ystod te. O arglwydd yn Duw, i ni'n diolch. Mae ti yw y Duw sydd wedi ein creu ni, ac arglwydd fod ti felly yn ein adnabod ni. Arglwydd ti'n gwybod ein gwneithuriad ni, yr ffordd i ni wedi cael ein gwneud, a arglwydd ti'n gwybod yr hyn sydd ei angen arno ni. Ac arglwydd yn diolch i ti am y ffordd rwy ti yn darparu o foment i foment ac o ddydd i ddydd y pethau hynny sydd ei angen. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti. Ie, dy fod ti wedi rhoi y peth mwyaf oedd ei angen arno ni, sef ti dy hun. Diolch dy fod ti wedi dod ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod bara'r bywyd wedi dod mwyn i ni gael bywyd tragwyddol ynddo fe. Diolch am y ffordd oedd yn dysgu y tyrfaoedd, a diolch fod gennym ni dy air di nawr. Arglwydd i'n dysgu ni. Dy fod ti o Dduw yn siarad gyda rai fel ni y bore yma. Ac arglwydd ni yn gofyn y byddwn ni yn cael clywed y lais di. Dad, beth bynnag yw ein sefyllfa ni bore yma. Arglwydd, beth bynnag yw ein hangen ni. Ni'n dod ato ti yn bobl ddigon anghennus mewn gymaint o ffyrdd. Ac arglwydd yn diolch mae ti yw y Duw mawr, y Duw doeth, y Duw da, tosturiol, caredig, amyneddgar. A diolch dy bod ti o Dduw yn gallu ein bodloni ni, a'n digoni ni yn llwyr. Arglwydd i ni am dyfolu di. I ni wedi canu am dy fawredd di a am dy nerth di yn creu ac yn cynnal y bydysawd ac arglwydd yn ein creu ac yn ein cynnal ni. Da, diolch i ti. Diolch am dy gariad di. Diolch am dy ras di tuag ato ni, bod ni ddim yn heiddi unrhyw beth, arglwydd, ti yn garedig tuag ato ni. Dad, ni'n gofyn nawr am nerth, arglwydd, wrth i ni rando ar dair di ac wrth i ni ddod at y cymyn yn nes ymlaen, arglwydd, wrth i ni gymryd y bara yna, arglwydd, ni'n gofyn y bydde di yn ein nerthu ni, i wynebu beth bynnag sydd o'n blaenau ni yr wythnos hon. Dad, trig ar ha, tostyria wrthon ni felly. Arglwydd i ni dod fel defaid. Defaid sydd wedi crwydro. Defaid sydd wedi bod ar goll. Ond diolch fod na fi gael. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni felly yn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu ffurf o Salm 23 gyda'n gilydd nawr. Mae'n rhyw eco, rhyw adlais o'r salm yma yn hanes Porthu'r 5,000. Yr arglwydd yw fy migael i, ac ni bydd eisiau arnaf. Mewn porfa fras, gorffwyso ag af, ger dyfroedd braf, gorweddaf. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu.
Gael ofyn i chi, ar bwy, neu ar beth i chi'n dibynnu bore yma. Be fi am i ni weld yw mae dim ond ar Iesu Grist gall unrhyw un ohono ni ddibynnu. Dim ond Iesu Grist sy'n gallu ein digoni ni. Dim ond Iesu Grist sy'n gallu rhoi bywyd. Mae lot o'ch chi'n gwybod hynny, chi wedi clywed hynny, ond ni angen cael ein atgoffa yn dyn ni, achos y gwir yw ni'n anghofio'r peth mor rwydd. O ddydd i ddydd, ni'n gallu mynd i ddibynnu arno ni ein hunan. A'n gallu ni ymdopi, a'n gallu ni i weithredu. Ni'n treol achub ein hunan. Ac wrth gwrs, ni'n gallu dibynnu ar eraill hefyd. Ni'n gallu pwyso ar bethau y byd yma. Pethau sydd ddim yn ddrwg yn nhw eu hunan, bwyd a diod a gwyliau a gwaith a theulu a'r holl bethau hynny, ond pwyso arnyn nhw mewn ffordd sydd yn beryglus. Mae'n beryglus i ddibynnu ar unrhyw beth heb law ar Dduw. Mae'r proffwyd Eseia yn defnyddio darlun mewn un man. Mae'n dychmygu'r bobl yn pwyso ar ffon a brwynen neu ryd o ryw fath yw'r ffon, lle os chi'n pwyso arno fe, beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae'n mynd i dorri a splitio yn ddarnau ac eich anafu chi. Mae'r un peth yn wir amdano ni. O ddydd i ddydd, ni yn gallu pwyso ar bob math o bethau, ac os ni ddim yn ofalus, mae hynny yn mynd i, wel, nid yn unig ein brifo ni, ond ein dinistrio ni. Falle mae dyna oedd yn dechrau bod yn wir am yr apostolion fan hyn. Mae'n awgrym o hynny, ond does ni'n clywed amdano nhw. Mae Iesu di anfon nhw mas, a maen nhw wedi cael dyddiau da. Maen nhw wedi profi cyfnod o lwyddiant ac o fendith, a ni'n clywed maen nhw'n dod nôl ac yn adrodd wrth Iesu yr holl bethau yr oeddent wedi gwneud a'i dysgu. O Iesu, gwrando ar be fi di bod yn neud, gwrando ar be ni di bod yn dweud wrth bobl, a maen nhw wedi bod yn gwrando arno ni, a ni di cael llwyddiant, mae pethau'n mynd yn wych i ni. A chymod be, fi ddim yn ferniadol ohono nhw, achos di gyd yn gallu gwneud hynny yn di ni. Pan mae dyddiau'n anodd, pan mae pethau'n mynd yn wael, ni'n troi at Dduw a ni'n ffeindio'n hunan yn gweddio, yn gyswn. A wedyn pan mae'r pethau da yn digwydd, ni'n gallu bod yn hynod o anghofus. Yn twyllo'n hunan bod ni yn gallu ymdopi ar ein pen yn hun, yn ein nerth yn hun, ac ie mynd i ddibynnu ar pethau'r byd yma. Nawr, yn aml iawn, mae'r arglwydd yn ei garedigrwydd yn ein atgoffa ni o'n gwendid. Yn atgoffa ni o freuder bywyd, yn atgoffa ni o'r ffaith bod ni yn feidrol. A mae'n gwneud hynny nid er mwyn bod yn greulon, ond er mwyn ein atgoffa ni. Mae fe yw'r unig un sy'n gallu ein dal ni a cymryd ein pwysau ni. Fi eisiau ni edrych ar yr hanes yma nawr, a meddwl amdani mewn dwy ran. A'r pwynt cyntaf fi eisiau ni weld yw hyn. Mae yna derfyn un hadnoddau ni. Okay? Mae yna derfyn un hadnoddau neu'n ein resources ni ac yn wir un bywyd ni fel pobl. Dyma un o'r pethau sy'n cael ei bwysleisio mewn sawl ffordd dro ar ôl tro yn yr hanes yma. Fel pobl, dydych chi a fi ddim yn hunan gynhaliol. Okay? Dyn ni ddim yn self-reliant ac yn gwbl anibynnol. Chi'n gweld endych chi gyntaf efo'r apostolion. Maen nhw'n cyrraedd nôl a maen nhw'n llawn brwdfrydedd a mae dyn nhw'r holl bethau yma i rannu gyda Iesu, ond mae yna rhywbeth yn amlwg amdano nhw yn does. Mae'n amlwg bod nhw wedi blino. Neu sy'n dweud wrthyn nhw yn syth, dewch wi eich hunan o'r neilltu i le unig ac orffwyswch am dipyn. Mae sy'n gallu gweld yn syth, chi di blino.
Chi wedi bod yn gweithio yn galed, ond nawr chi angen stopio. Chi angen brec, chi angen gorffwys. A mae yna wir am bob un ohono ni yn dydy. Ni'n gweithio, ond yna mae yna bwynt yn cyrraedd lle ni'n sylweddoli, fi angen stopio fan hyn. Mae yna bobl yn gwneud ei hunain yn sal, falle bod chi wedi neu yn y broses o wneud hynny. Mynd a mynd. Chymod be, mae'n waith heddi nag oedd ar unrhyw bwynt byddwn ni'n gweud mewn hanes, achos erbyn heddi, mae dy pob un ohono ni ffôn symudol yn ein poced a laptop yn un. Chi wastad gallu bod yn checko'ch e-bus neu'n ymateb i rhywbeth neu gilydd. Hynny yw, mae'n bosib i beidio stopio. 24/7. Ac os chi'n gwneud hynny, chi'n mynd i crasio. Ni methu just mynd a mynd a mynd. Wedyn, ni'n gweld rhywbeth tebyg yn dyn ni. Yr un math o beth wrth i ni ddarllen ymlaen. Ni'n clywed am y bobl yma yn dyn ni. Maen nhw'n gweld Iesu a'r disgyblion yn y cwch a maen nhw'n rithro gyda'i gilydd mwyn ei weld ac mwyn falle gwrando arno fe neu gweld rhyw arwydd ganddo fe. A mae Iesu'n ei gweld nhw yn dydy, chi'n gallu dychmygu byddo fe, come on, ni eisiau brec. Ni eisiau bach o amser i ffwrdd, bach o lonydd. Ond be mae Iesu'n gweld wrth edrych ar y dorf yma, mae'n gweld nhw fel defaid heb fugail. A fi'n hoffi defyd, ond defyd yw rai o'r anifeiliaid mwyaf twp yn aml iawn. Ac yn sicr yr anifeiliaid sy'n mwyaf dibynnol. Ond efe, maen nhw angen rhywun i'w harwain nhw, maen nhw angen rhywun i'w gwarchod nhw, maen nhw angen rhywun i ddarparu ar eu cyfer nhw. A mae Iesu'n gweud, mae dyna fel un ni, fel pobl, dyna sy'n roedd y dorf yma, maen nhw ar goll, maen nhw angen help, maen nhw angen cyngor, mae ganddyn nhw broblemau, maen nhw'n gwynebu'r sefyllfaoedd gwahanol yma, a maen nhw angen atebion ac arweiniad. Dyn nhw ddim yn gwybod beth i wneud. Mae Iesu'n dechrau dysgu nhw a yna ni'n clywed yn dyn ni fod amser yn mynd ymlaen, mae'r diwrnod yn mynd yn ei flaen. A mae'n y broblem arall nawr yn ymddangos yn does. Y problem ni gyd yn gyfarwydd â fe, mae pobl yn dechrau eisiau bwyd. I ni ddim yn gallu mynd mlaen heb fwyd ydyn ni, yn hir iawn. I ni angen dŵr hyd yn oed yn fwy cyson. Chi'n gallu mynd am ychydig o ddyddiau heb ddŵr. Chi'n gallu falle mynd am rai wythnosau at y stretch heb fwyd. Ond ni angen y pethau yma'n di ni. Os chi'n mynd heb fwyd a diod yn fuan iawn, mae'ch corff chi'n atgoffa chi. Chi ddim yn gallu cario ymlaen ar ben eich hun. Chi angen help. Felly pwy sy'n mynd i ddarparu o le mae'r bwyd yn mynd i ddod i'r 5,000 o bobl yma? Wel, dyw'r ateb ddim mynd i ddod o'r disgyblion. Chymod, o'n nhw mor prowd o hunan yn dod nhw beth o'n nhw wedi bod yn gwneud a dysgu. Mae Iesu'n gweud, wel, come on, te, bwydwch chi y bobl yma i gyd. A maen nhw'n gwneud, wel, ni methu wneud e. Hynny yw, bydde hwn yn cymryd 200 darn o arian, 6 mis o gyflog, ag hynny yw, dyw hwnna ddim gyda ni. A felly mae Iesu yn gofyn, wel, be sy'n gyda ni? A'r ateb sy'n dod nôl wrth gwrs yw 5 torth o fara neu 5 rôl bach o fara a 2 bysgodyn. I bod yn onest, siwr o fod ddim digon i cwpl o'r disgyblion. Heb sôn am y disgyblion i gyd, heb sôn am 5,000 o ddynion a gwragedd a phlant ar ben hynny. A felly chi'n gweld y pwynt. Y pwynt sy'n cael ei wneud sawl gwaith mewn ffordd gwahanol yn yr hanes yma, mae yna derfyn, mae yna limit i'n gallu ni fel pobl. Ni ddim yn hunan gynhaliol, ni methu dibynnu na cynnal na darparu i ni'n hunan, a ni'n chwilio mewn gwahanol lefydd, a falle bod ni yn llwyddo i ffindio gorffwys fan hyn fan draw, a chydig o gwsg fan hyn fan draw, a chydig o fwyd, a chydig o diod, ond ni wastad yn gorfod cael mwy, achos mae'r pethau yn redeg mas. Ni'n ffindio bod ni dal wedi blino, a ni dal yn stres, a ni dal yn llwglyd.
Ond mae hyn i gyd yn rhan o sut mae Duw wedi'n creu ni. Gai ni angen deall hyn? Dyw'r pethau yma, yr anghenion yma, ddim jyst yn effaith o bechod yn y byd. Na, os chi'n troi nôl i ardd Eden, mae adda yn cysgu. Mae adda ac Efa yn cael ei gorchymyn i orffwys. Mae yna fwyd a diod sydd ei hangen. Na, hynny yw, mae Duw wedi'n creu ni yn y fath fodd fod pob un ohono ni'n cael ein atgoffa yn gyson bod ni'n methu cynnal ein hun. Triwch dal eich anadl chi. Right? O'n i'n nofio ddo, nes i trial am funud o dan y dŵr, nes i just llwyddo. Okay? Falle bod chi'n meddwl bod hwnna'n pathetic, o'n i'n chuffed. Munud. Triwch dal eich anadl, mynd heb ocsigen am munud na ddoi. Chi'n methu wneud e? Triwch mynd heb ddŵr am ddiwrnod neu ddau. Triwch mynd heb fwyd am ychydig. Mae Duw di roi corff i ni sydd yn dangos i ni mor gyflym na ti angen help, ti angen rhywbeth o'r tu allan i roi bywyd i ti. Nawr, beth yw ymateb Iesu? Be yw ymateb Iesu i'r bobl anghennus yma? Be yw ymateb Iesu i'n anghenion ni, a'n gwendid ni? Wel, mae dych chi'r geiriau hyfryd yna'n does, adnod 34. Pan laniodd Iesu gwelodd dyrfa fawr, a thostiriodd wrthynt, am ei bod fel defaid heb fugail. A dechreuodd ddysgu llawer iddynt. Mae Iesu eisiau i'r bobl yma i weld ac i ddeall na chi ddim yn gallu cynnal eich hun. Chi wedi cael eich creu, a mae yna Dduw sydd yn cynnal ac yn darparu ar eich cyfer chi. Fe yw'r un chi angen ei geisio. Fe yw'r un chi angen pwyso arno fe. Dim ond fe sy'n gallu roi bywyd. Mae Iesu'n tosturio. A dyna sy'n wir trwy'r adran, ynddo fe? Pan mae Iesu'n gweld blinder y disgyblion, mae'n tosturio. Pan mae'n gweld cwestiynau a problemau y dorf, mae'n tosturio. Pan does dim digon o arian neu bwyd ar gael, mae yn tosturio. Mae'n cydymdeimlo, nag yw hynny'n wych. Ni wedi bod yn meddwl am hyn ar nos Sul. Iesu yr archoffeiriad mawr sydd yn gallu cydymdeimlo. Mae Iesu'n gwybod beth yw hi i fod yn blinedig. Mae Iesu'n gwybod beth yw hi i fod yn sychedig ac yn llwglyd ac yn dlawd ac i alaru. Mae'n ddyn i gydymdeimlo a'n holl gwendidau gyd. Ond diolch beth, mae e hefyd yn dduw i gario yr orsedd, yn dydy. A dyna mae Iesu eisiau i'r disgyblion ac i'r dorf ac i ni i sylweddoli y bore yma. Ni ddim yn gallu dibynnu ar neb arall, ni ddim yn gallu darparu ar ein cyfer ni ein hunan, ond mae fe'n gallu. A dyma'r ail bwynt felly. Mae yna derfyn i'n gallu ni ac i'r hyn sydd gyda ni, ond does dim terfyn i gyfoeth yr arglwydd. Mae'r arglwydd Iesu yn cyflawni y wyrth rhyfeddol yma. Porthi 5,000 o leia o bobl gyda 5 torth a 2 bysgodyn. Ac wrth gwrs, gyda'r wyrth yma, mae'n wir am wyrthiau eraill Iesu, arwydd yw hyn. Okay? Dyw Iesu ddim jyst yn showan off, dyw ddim jyst yn dangos ei hun. Na, arwydd yw e, rhywbeth sydd yn datguddio. Felly be mae'n datguddio? Beth y'n ni'n gweld o'r arglwydd Iesu? Beth sy'n cael ei gyfleu i ni fan hyn? Wel, y peth cyntaf yn amlwg iawn yw mae fe yw Duw wedi dod yn y cnawd. Fe yw y creuwr wedi dod fel dyn.
Does yna neb arall byddai'n gallu gwneud hyn yn ei nerth ei hun. Fe yw y gair tragwyddol o'n i'n meddwl amdano fe dros Nadolig. Y gair oedd yn y dechreuad gyda Duw, y gair daeth pob peth i fod trwyddo fe. Fe yw'r gair nawr sydd yn gallu creu bydysawd o ddim. Hynny yw, dyw bwyd o 5,000 o bobl efo 5 torth a 2 bysgod ddim yn anodd i'r gair tragwyddol. Fe yw'r gair hefyd wrth gwrs nath yn y dechrau roi planhigion efo had ynddyn nhw, oedd yn gallu cael ei hau ac yr had yna'n gallu amlhau a cael ei plannu eto, a yr un nath creu'r creaduried a'r pysgod. Y pysgod, lle mae 2 bysgodyn yn gallu cael llawer o bysgod, yn gallu cael mwy a mwy a mwy. Pwy yw Iesu? Fe yw Duw yn y cnawd. Ond mae'n y fwy yn does. Mae'n dangos mwy fan hyn. Achos mae dyn ni adlais wrth gwrs i hanes yr Exodus. Chi'n cofio beth sy'n digwydd yn hanes yr Exodus? Mae Duw yn dod â'i bobl allan o gaethiwed, allan o'r Aifft, a maen nhw yn yr anialwch. Maen nhw mewn lle unig o'r neilltu. A sdim bwyd yn nhw. Maen nhw'n llwglyd a maen nhw'n dechrau cwyno. Sdim bara, sdim cig. Mae Duw yn tosturio. Mae Duw yn rhoi mana a sofoliair ac yn llenwi ei boliau, ond mwyn dangos iddyn nhw, mae fe yw'r un sydd angen arnyn nhw. Nid ar fara'n unig bydd byw dyn. Hynny yw, nid ar yr bara ni'n gallu gweithio ar ei gyfer na, ond ar bob gair sy'n dod o enau Duw. Mae Iesu'n gweud, fi yw'r un nath roi i Israel yn yr anialwch, fi yw'r un sy'n roi i chi heddi. Ond mae'n y fwy, ond oes. Achos mae Iesu hefyd yn dangos mae fe yw'r bugail da. Nethon ni ganu amdano fe'n Salm 23. Yr arglwydd yw fy migail. Be mae'r arglwydd yn gwneud yn Salm 23? Mae'n gwneud i'r defaid i orwedd mewn porfeidd gwelltog. A mae'n arlwyo bwrdd iddyn nhw, a mae'r cwpan yn gorlifo, mae digon. Be mae Iesu'n gwneud fan hyn? Mae fel bugail yn edrych ac yn tosturio wrth y defaid, a mae'n cael nhw i eistedd lawr yn dydy, lle ar y glaswellt. Yn y porfeidd gwelltog yma. Be mae'n gwneud iddyn nhw? Mae'n rhoi yr hyn sydd ei angen a mwy. Ni'n clywed fod yna fasgeidiau yn weddill. Fe yw'r bugail sy'n gallu darparu pob peth sydd ei angen ar ei ddefaid. Ond dyna mae'n y fwy eto ond oes. Achos yn y weithred yma mae Iesu yn rhoi rhyw arwydd fach o pam fod e wedi dod. Mae'n edrych i'r nefoedd yn dydy, a mae'n bendithio ac yn torri'r bara. Ac yn union fel nath y mana ddod i lawr o'r nefoedd, mae Iesu nawr wedi dod, mae bara'r bywyd wedi dod i lawr, a mae yn mynd i gael ei dorri. Mae gorff e'n mynd i gael ei hoelio ar groes, byddwn ni'n meddwl am hynny mewn ychydig efo'r cymyn. I gorff e'n cael ei dorri a'i rannu mwyn rhoi bywyd. Bywyd am y ddeiant i rai sy'n credu ynddo fe. Ar be ni fod i bwyso bore yma? Ar bwy? Pwy sy'n abl i roi popeth sydd ei angen arno ni? Pwy yw'r unig un sy'n gallu rhoi bywyd a gorffwys tragwyddol? Dim ond hwn. Dim ond yr arglwydd Iesu. Pob tro i ni mewn angen, pob tro i ni'n wan, falle bod chi'n ymwybodol heno, chi ar yr ymyl. Chi wedi cyrraedd pen i'ch tenyn, a chi'n gwybod hynny, chi ddim yn gwybod lle i droi. Ond mae'r pethau yma i gyd, pob peth, fod i'n gyrru ni ato fe mewn ffydd. I ddweud, na, fi methu achub fy hun, a fi methu cynnal fy hun. A felly fi'n dod mewn ffydd ato ti.
A mae'n un peth ola sy'n werth ei nodi fan hyn. Mae yna gysur yma i ni, beth bynnag yw'r sefyllfa ni'n gwynebu, mae'r arglwydd yn gwybod, mae'r arglwydd yn tysturio, mae hyn gallu cynnal. Mae yna rhywbeth arall hefyd yn does. Achos pan i ni wedi dod at Iesu mewn ffydd, a pan ni wedi cynabod na fi ddim yn gallu darparu fi fy hun, a sdim byd arall yn gallu darparu fi, gorfod dibynnu ar Iesu, dyw hynny ddim yn golygu wedyn bod ni'n just fod i rhywbeth o eistedd nôl a gwneud dim. Na, pan ni'n gwybod bod Iesu yn gallu darparu be bynnag sydd ei angen, mae hwnna'n newid wedyn y ffordd ni'n gweld pethau yn dydy. Achos yn yr hanes yma, mae Iesu sy'n darparu, beth mae Iesu'n defnyddio i ddarparu? Wel, ei bobl a'r hyn sydd gan ei bobl i'w gynnig. Fod yr hyn sydd gennym ni yn edrych yn fach ac yn pathetic ac yn anigonol, mae Iesu'n gallu defnyddio hynny, yn dydy? Chymod, y disgyblion yma oedd mor ffôl a mor wan ac yn aml yn cwmpo mas ymhlith ei gilydd ac yn falch a'n gwneud pob math o gamgymheriadau. Ond mae Iesu yn defnyddio nhw. A y 5 torth yma a 2 bysgodyn. Dwi ddim yn ddigon ydy e. Sut mae hwnna yn gallu bwydo cymaint? Wel, dwi ddim yn dda fe hun, ond mae'r arglwydd yn gallu defnyddio fe. A chi'n meddwl am hyd yn oed y groes, chi'n edrych ar y groes, a chi'n meddwl, dwi jyst ddim yn ei sens, ydy e? Yn edrych mor ffôl, yn edrych mor dwp, mor wan, bod hwnna yn gallu achub. Chi'n meddwl, dyma'r neges mae Duw 'di roi ni fynd mas a dweud wrth pobl, cred yn hwnna, dys neb yn ei gredu hynny. A ni'n criw mor fach a mor wan a sut mae Duw'n gallu defnyddio hynny? Wel, achos mae gyfoeth e'n ddi-ben draw. Mae Iesu'n gallu defnyddio yr hyn sydd gennym ni, achos fe sydd wedi roi i ni yn y lle cyntaf, a mae'n gallu defnyddio fe mewn ffordd tu hwnt i unrhyw beth gallwn ni ddychmygu. Ac wrth gwrs, y peth gorau sydd gennym ni i'w rannu gydag eraill yw Iesu ei hun. Diolch iddo. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod at y cymyn ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Rhif 8 yn yr atodiad, clodydd anfeidrol sydd Iesu gwew. Fy iwr, fy rhan, fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw ac arno'r rhof ymhwys. Gwareddi wna rhag distryw angau does. Rwy'n ni sefyll i ganu.
Ni'n dod at swper yr arglwydd, neu bwrdd y cymyn, y bara, a nid pysgod, ond bara a gwyn. A mae'n amlwg oedd rhywbeth arbennig, rhywbeth nodweddiadol, rhywbeth characteristic am pan oedd Iesu'n torri bara. Mae fel petai rhywbeth oedd e'n gwneud yn gyson, bydden nhw'n bwyta, bydden nhw'n bendithio, ac yna'n torri'r bara. Ac ni wedi clywed am hynny y bore yma, mae'n gwneud yr un peth wrth sefydlu swper yr arglwydd. Chi'n cofio ar y ffordd i Emmaus ar ôl ei atgyfodiad e. Mae'n cael pryd o fwyd gyda 2 ddisgybl o ddim yn ei adnabod e, ond wrth iddo dorri'r bara, mae yna rhywbeth yna. Mae llyged nhw'n cael ei agor i weld Iesu yw hwn. A'n gweddi ni wrth i ni bore yma dderbyn y bara a'r gwyn, bydd ein llyged ni yn cael ei hagor yn fwy i weld, mae Iesu fan hyn yn cynnig ei hun. Yn cynnig ei hun i ni. Mae di roi ei hun. Fe ddath e'n ddyn, fe ddath e i gyd ymdeimlo, fe ddath e i ddiodde, fe ddath e i roi ei gorff a'i waed yn aberth drosto ni. A maen nhw'n edrych fel pethau bach yn dod yn nhw. A maen nhw'n ddigon bach i meddwl, be mae hwn yn gallu gwneud i fi? Wel, trwy ffydd, mae'r arglwydd yn gallu nerthu a cynnal pob un sy'n rhoi ei ffydd nhw ynddo fe. A felly bore yma, os ych chi yn Gristion, ni'n annog chi i gymryd. Falle bod chi yn teimlo bod chi wedi gwneud cawlach o bethau, yn teimlo'n ddigon gwan, yn ddigon pell ar y foment. Wel, cymerwch yn awr. Peidiwch, stopiwch dibynnu ar eich gallu a'ch gweithredoedd eich hun pwyswch arno fe. Os ych chi ddim yn Gristion, ni'n annog chi beidio cymryd. Ynddyn nhw ei hunan, dyw'r pethau yma ddim yn mynd i wneud dim da i chi. Beth i chi angen yw y reality. Chi angen yr un mae'r arwyddion yma'n pwyntio ato fe, sef yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol. Felly fi'n mynd i ofyn i Gwydion i weddio, i bendithio, a roi diolch, yna byddwn ni yn dosbarthu y bara a'r gwyn. Os newch chi gadw nhw, ac nawr ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd mewn ychydig bach. Diolch Gwydion. O Dduwyn Tad, ni'n diolch bod ni'n cael cyfle bore yma eto i ddod gyda'n gilydd i gofio am ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. O arglwydd ni'n diolch bod e'r hyn yw e. Ni'n diolch arglwydd fod e'n un sydd yn tosturio. A'i fod e wedi tosturio wrtho ni. Bod e wedi gweld ni mewn angen yn anobeithiol ac mewn anobaith. Ac eto wedi tosturio wrtho ni, ac wedi'n bwydo ni, wedi darparu pob peth sydd ei angen i ni, ac wedi darparu ohono fe ei hunan, bod wedi rhoi ei hun i farw, mwyn bod ni'n cael bywyd. I ni'n meddwl amdano fe arglwydd yn yfed y cwpan chwerw, y llyd cyfiawn ei dad, llyd Duw, barn Duw, ac wedi yfed y cwpan i'w waelod, dim gadael dropyn ar ôl, yn gorfod dioddef y fath fodd. Fel ein bod ni yn gallu cael gorlif o ras, bod yn cwpanau ni o arglwydd yn gorlifo o dygariad y ras a bendithion. O arglwydd ni'n diolch i ti am Iesu Grist, ac ni'n atseinio be ni newydd i ganu o ar i ni i'w garu yn fwy. Ac ni'n ymwybodol lle ni ddim wneud hynny yn erbyn hunain. Ni'n gweddio felly ar i ti drwy garhau wrthon ni bore yma, wrthon ni gymryd y bara, wrthon ni gymryd y gwyn, byddi di yn bwydo ni trwy yr ysbryd glân i weld mwy a mwy o Iesu Grist. I ni'n dod arglwydd yn doredig, ni'n dod am rywiol brofiadau,
Gyn ni'n gweddio ar y ti, wynedigeithi bob un ohono ni bore yma yn ôl yr angen. Y bydde di yn ein bwydo ni, a trwy'r cyfan arglwydd y byddwn ni'n pwyso arno ti, ac y bydde di'n cael y clod. Bwyda ni nawr, os gweli di fod yn dda, swpera gyda ni nawr arglwydd, a bod i'r cyfan fod yn fendith i dy bobl di, ac yn glod i'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Gyn ni'n gweddio'r cyfan yn ei enw fe. Amen. Apostol Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod diolch fe'i torodd, a dweud hwn yw fy nghorff sydd erich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Rydych chi'n ei fwyta gyda'n gilydd. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Rydych yn ei yfed gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, mawr yw ein diolch i ti. Dy fod ti wedi ein creu ni, a'n caru ni ac edrych arno ni o gwbl. Ac Dad, ni'n diolch i ti y bore yma, dy fod ti wedi rhoi i ni dy fab dy hun, yr arglwydd Iesu Grist. Ac os wyt ti wedi rhoi i ni dy fab, arglwydd, sut y gallu di beidio a rhoi pob peth sydd ei angen ar ein cyfer ni gyda fe. Arglwydd ni'n dod felly gan bwyso arno ti yn unig. Cynnal ni trwy dy ras. Am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen.
Amen. Wrth i ni orffen yn hoedfa ni, ni'n mynd i ganu unwaith eto o'r atodiad rhif 14. Dy farwolaeth a gyhoeddwn, gyda'n gilydd fe ffolianwn, yn lle cofio ein holl beie, ei anghofio am nes tithau. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.